Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video por el canal. Hoy veremos sobre un juego que trata de que yo soy como alguien y tengo que matar y tengo que destruir a los otros enemigos. O sea, como algo así. Y yo soy como un equipo, yo soy del equipo azul y hay más en el rojo, pero no importa. Con lo que tenemos adentro podemos vencerlos. Los controles son F, B y E para poder manejar el avión. ¿Y por qué no comenzamos? Vamos. A mí me tocó el equipo azul, que es este. Donde tenía que hacerlo, era muy demorado. Comenzamos. No seas tan demorado. No seas tan demorado. No seas tan demorado. Ay, por lo menos. Y bueno, el avión es como tal casi. Hay uno rojo y otro azul. Que a mí me tocó el azul porque soy el equipo azul. Porque somos. Eso pasó porque yo le di a mi pro. Vea, vea, vea. Ay, vea. Ese quiere escapar, ¿eh? Pues no lo hará. Y le di, pero no. Bueno, se destruyó un poco. Ya es muy difícil manejar el avión, ¿pa' qué? Ahora tengo que vengarme. Psh, pip, pip, sí, lo maté. ¿Qué vas a hacer, hijo de puta? Vamos a matar más. A matar. ¡No! ¡No! Sigo vivo. Dios mío, tengo esas todas partes del cuerpo. ¡Ah! No puede ser cierto. Tenga. Hijo de puta. Y ya no puedo recargar. No puedo recargar. Ay, Dios mío, ya es más difícil manejar esto. Manéjate bien. Oh. Está saliendo fuera de la realidad. Me esperan un momento, yo cierro la puerta para que no. Llegamos otra llegamos otra vez. No se está enamorada esta vez. Estoy aquí. ¡Ah! Vaya fusión. Vamos, no se está enamorado. ¡Boom! Morado. Esto sí es ser de maldición. ¿Por qué me pasan estas cosas, hijo de puta? Bueno, lo volvemos a intentar a ver si nos da. Como dice siempre mi tío, si no lo logras, ve y hazlo con el trasero. Ok, no fue raro. Ahora, dale por ahí, dale. ¡Sí! ¡Sí! ¡No! ¡Ah! ¡No logré menos! ¡Sí! Ah.
A ver si le doy. No fallé. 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 Ja, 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 ja. Ni siquiera sé cómo queda cosas raras. Bueno, acá nos... Me parece muy bien su traje. ¿Quién no rayos es? Véalo. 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 En persona. Va a desafiarme un duelo de bazooka, ya que soy el rey. ¡Wup! ¡Wup! ¿Por qué son? Ah. ¡Téngala! ¿Qué creías, hijo de po? ¿Qué creías, hijo de po? ¿Qué creías, hijo de po? Lo voy a lograr, mírame, me lo sé cuando estoy respondiendo, me vas a escapar. Cada vez que llega la muerte, no vas a escapar. La cosa poniendo el que pisa este camino va a vivir un castigo, como siempre como los ojos vas a morir, no te hay escapatoria hacia el fin. No me importa lo que me vayas a decir, la cosa va poniendo más bien, sí. ¡De pros, morfoco! ¡Salta! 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 Small beep, small beep, small beep, small beep, small beep, very day, directed, very way, po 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 po, small beep, very day, very way, po po, small beep, very day, very way, po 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 po, small beep, very day, po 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 po. Directly. Maté unas personas por al menos. Y voy a decirle. Ja. Voy a decirle esto. Ja. Gay. De próximo. Matemos a los que son tan cabrones como el trastero del tío. Si no lo sabes, mi personaje es de Roblox. ¿Y cómo es? Ah, sí. Se me olvidó decirlo, qué tonta. Vea, eso va a tratar de un juego de Roblox que es como Planet Wars. Planet Wars. Y además los aviones están muy bien diseñados. No, antes que está muy mal dice. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. ¿Y por qué se me fue?
eso se me fue como... Como... Arrancado te disparo. Arrancado te disparo. Lo sabía. Sáquenme. What you say. ¿Dónde están los otros? ¡Otros! Oh, míralo. Ahí está, disfrutando el viaje. Oh, disculpa por haber interrumpido la vida. Y te voy a dejar la vida. Ven para acá, hijo de puta. What you say? Oh, damn, motherfucker. Oh, damn. Ah, sí. No, no. A matar más, más. Hola, señor. Uy, estuvo mal ser. Estuvo muy cerca. O al menos no morí. Es verdad, o al menos no morí. Ven para acá, hijo de puta. ¡Oh! ¡Oh, lo vi! Venga y venga para acá, hijo de puta. Ahora, lo que falta, evitar que el maldito coja un avión. Eso es lo que hay que hacer, evitar que el maldito coja un avión. Yo sé que te subo, yo sé. A ver, aquí, ¿quién es uno de ellos? Bueno, nadie. Ahora sí vamos a atacar. Atacar la maldita base de los cojones. En serio, avión, en serio. ¿Me dejan moverlo aquí? Si podrán ver. ¿Dónde están, hijos de puta? ¿Dónde están? ¿Dónde están? Míralos allá, como bien. Mira, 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 mira. Salió. ¡Oh! ¡Otro avión! Tierra pa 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 y morí. Como siempre me pasa. Lo pondré acá para que se vea. Vamos a matar terceros de cacaloides. ¿Qué pasa que me hago aquí? ¿Qué pasa que me hago aquí? ¿Qué? ¿Qué me pasa? ¿Qué me pasa? Oh them, oh my. I'll be thinking and make a thinking. Thinking, home when I'm thinking. Thinking, baby, thinking, me. Matemos a los malditos como siempre, a matar. Bueno, en un minuto nos iremos. Bueno, espero que les guste el video.